Нумай хваттерлӗ ҫуртсенче тӗплӗ юсав ӗҫӗсене ирттерес ыйтусене попечительсен канашӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама регион операторӗ ятарлӑ счет уҫнӑ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗплӗ юсав тӑвассипе Чӑваш Республикин укҫа-тенкӗ министерствинче регион счетне уҫнӑ. Раштав уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен унта 110 миллион тенке яхӑн укҫа пухӑннӑ. Ку пӗтӗмӗшле пуҫтарса илмелли шутран 44 процентпа танлашать. Паянхи куна шута илнӗ 281 ҫуртран 240-ӗшӗнче ӗҫлеме конкурс ирттерсе подрядчиксене палӑртнӑ. Ҫурт тӑррисене, инженери коммуникацисене, лифтсене тӗрӗслесе юсас ӗҫсене кӗҫех пуҫласа ҫурла уйӑхӗ тӗлне вӗҫлеме палӑртнӑ. Тӗплӗ юсаври кредит ыйтӑвӗсемпе ӗҫлеме конкурс пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх Раҫҫей Перекет банкӗнче счет уҫнӑ. Ҫынсем комисси укҫи тӳленӗшӗн кӑмӑлсӑр. Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин муниципалитет ӗҫченӗсене ку ыйтусене халӑхпа хастартарах сӳтсе явма хушрӗ.